Nimehewa ladha. Ah, unitulize moyo wangu, unitulize. Ah, unibakie wangu, unibakie. Ramzane, tsimane, ulia, amina, mwana tsena, tsimane. Oh, oh. Uware hule, wamatsomale, ai, watsirione, anga mawadzube. Au wala meboni, Mungu ya nene ya nili bamenge, lazima nibebe, nibebe. Walaga, baby, walaga. Marahaba mendji, waangalizi watukufu wa Ortega Live, ngaribushiriani wakati wa kheri, pvanu pveka udu mdji urao, saa 3 na dakika 33 hunu Paris, saa 5 na dakika 30 iho Moroni, iho Mutsamudu, nana harumwa elesiwa la Ndzuwani na Maore nana Mwali, ngadjihundrao na saa 5 na dakika 33, tsipare makati yanu wayo, harumwa zaruba, ndja wala hakadjafanya rendez-vous, ama, ngambeshilo marahaba ya mwananyasi Abdou Razak Chance, mengao dhwamana wa kisiasa, mengoni mwa wana wahe lesiwa la Ndzuwani, wahe lesiwa, wahe masiwa ya Komoro, watsahao, wadjao umpvanyuwa ye tournante ya 2021, Abdou Razak Chance, mengoni mwa wandru wadjidéclaré handani makandida hamwa ze ntsaguzi za mwaha 2021, hama ni namna ikao hazitekeleza, tsilalike mwanama wadjau, photographe, wekao djulihaniha mengoni mwa wandru warumishiha kabisa hamwa yezi ya Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ni mwanama Mbaba Halidi, wekao ni mdjuwa kabisa ze position politique zahe, e namna ikao ya kuwania haki harumwa raisi wahe daula mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, makati yanu wayo ngadjo hadisa mapata la dakika 30, 34, 35, ridjuwe ze fikira zahao, e namna ikao ndo, e mwananyao, mkaribu nao, dhwamana wa kisiasa, raisi mzamani, mbaba wana, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yaliyo harumwa incarcération, yalo prison, maha mili ya kamili, hata leo kadjashiliwa. Wa Komoro, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Salam. Marahaba, wakati watukufu mwatsaua mlilo, ngema kati dani wayo ngadjo uredjeza umpango watru. Abdou Razak Chance, salamu alaikum, habari za leo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwananyangu mtukufu, na washilizi watukufu wa Radio Ortega, Radio Télévision Ortega. Mwezi Mungu namnusuruni, amhifadhwini, amdjaanliyeni muke mengoni mwa warumwa swili wahe, hata raifa rairiti mpeze yahe Aljanat Firdausi, insha Allah. Biidhnillah, sontsi pia. Mbaba Halidi, habari za leo? Salamu alaikum. Kum salam, mwana Ortega, ça va, mwasikiro babi? Alhamdulillah, ngasanono. Shukran. Tsimtsaha ye djerihadi Simbabi, ye mada yahusu Raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ngena maha mili shibani, fikira yinu ngamwifikiri udje, Mbaba Halidi, urumishiha karibu na ze Ahmed Abdallah Mohamed Sambi kabisa, ukaya photographe, caméraman, harumwa le jumba la Beit Salam, namnadje wa mdjuwa Sambi, namnadje uhisiwe, namna yaliyo, pvanu kondo yaliyo, Mbaba Halidi. Salamu alaikum watukufu, wangalia we Ortega Live. Na mi ngamdjo profiter pvanu ni nge shabashini nipveshe marahaba mwananyasi Ortega Live, parce que inu tsoripara tsi ale pvanu. Nambiyo wandru kaya inu sheni, ko mashallah, ngifanya ndrongoo zindji humanitaire, karidjipvona ze juhudi zao mwanama Ortega. Donc, leo urenge nafasi inu uripara, rirongowe mbapvi za Ustadh Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Ikao nge harumwa, karidjwamba, karina ba zifungo, mana zifungo mndru ya jugewa, sha mndru ya dungwa otage. Nezi ilo apvaha inu. Donc, hamdjuwa Sambi hangu ndizo, tsika ufanya ze présidence, na mi na Azali, donc, katwa ze vote za 2006. Djatsi kandaye, hauka ngamdjuwa kaya, waka mdjomba hangu djina dhwamu, udi aka vice-président, donc tsika udunga djina dhwamu, donc tsenda mwe ze vote, tsimshangiria Sambi, donc continue apvo, tsifanya hazi na mi naye. Alhamdulillah Rabbil Alamina, aka mze wahangu, aka shefu wahangu, akaunika fikira, akaunika mwendo mwema, alhamdulillah Rabbil Alamina, akaunandza, djuwa naye, naye mdrumshe wahe, donc izo nde mana ko, parmi ze ndrongoo kome uzi shukuria, ba ikiwa sawa kwa sawa zidjuo, tsuda ba besemi mdjailiya, ba ritsi ka photographe, sha ngapvo hiyo ka, aka mbaba hangu, mdjomba hangu, mhu wangu, naye mdrumshe wakaunandza, ne famiyi yahe, alhamdulillah, mbapvi yo, yo hata Mkomori ngono, Wakomori wendji, mdru tsurendwa zimani mdru kalwa ndzima, itsudjo shukuria kudjamba mi mdru akaunda zima, akaunika ndrongoo fikira zindji, donc, yapvo izo, tsi ndrongoo nadjo zidiwaza. Ambi akaya, hani, pvala waheya mdru hazi na shefu bahi, waheya mwandzani wa mdru. Donc, waishiliya mdru hazi na shefu bahi, ika dans le cadre ya baba mdru, zuki wa mdru, mwandzani wa mdru. Akama, ngamdjo mwambiya ze kweli. Akama mze wangu, wanu mimi hata, wakati hata mi utsika ulodi waza kaula, ula raisi. Wakati yahe, ezi yahe, bese tsika ufanya utoto mbapvi bese, hauka bese tsika na mdru fundi, akana imani, baiki pvaka, tsika uremwa zigongo ntsini, sha alhamdulillah, yo kantsi ha, yo tsina mamiche, yo hata mawaziri waye, ngwadjo kantsi wa Zambie, ukaya Sambi akana roho ndjema ila, wanu wandru, wadjoka harumwa ze réseaux, wado mrema no mfikiriya mafikira mayi, na ndrongoo zindji, kwatsu mdjuwa swafi ho mwili. Bon, wanu ndrongoo za politiki, kuna udjo ushinda usamize mdru bo mwana ma Ortega, yandze mdru, hamvu. Oui, oui. Ka leo, même Azali, ngapvo wandru ukungwa mwandzao, malgré tout, ka ufanyo, ngina ndrongoo yatso zistehi, il s'en fiche complètement, hawe karirisha ngwa mwandzao roho yao. Kungapvo sisi wasaya rikauona kaya, emndru weye hakarifanya imani, akaurandza, rikaondro haza ahe, kataka utsaha, kawe idjau, kawe Mngazidja, we Mmwali, we Mndzuwani, we famiyi hangu, sha ndru pia hakana ila, ndroma indi, ula unanya, hakana ila mahaba ya ufundi, hakana pia. Donc, pvanu, apvo Mohamed Ortega, pvanu ngaondro ilo na ini. Pvanu ndo tsono ba mi photographe wa Sambi. Pvanu tsifanya hazi dami na Azali, tsifanya hazi dami na Ikililu. Sha, leo nge tsiono tsena. Zinu Sambi yarendwao. Ngazifanywa Azali, tsidjo ima nshemeze tsena. Pvanu wandru wailo na i pvanu Ortega, Wakomori wona, Komori ama ina, yani udjo ile wakanga mwelewe zinu ngozi shamsu tsahana leo. Pvanu zindzi undrao Sambi leo. Ngeze udo hundra Azali. Yakofanywa zo ni Sambi. Tsidjo imani mdja ili Azali. Haunge ngezi ngazi undrao Ikililu waye. Tsidjo imani mdja ili Ikililu waye. Même Mamadou wana bakaya rikao mrema kataze vote. Mtsudji wezi mhundrao. Katsole ngwa tsoe hwapvo ba. Donc, ngapvo wandru waelewa nayi, e tafsiri ka, ola haka photographe wahahe. Ola haka mkaribu wahe, ndemana mwandza no, wandru na wadiwaze politique na ubinadamu. Wandru na wangalie politique waire mbali, wangalie ubinadamu. Mana ma leo, tsika wangalia waka mwananyasi Mohamed El Arif Sandji, haka ufanya live yapvo, tsiono commentaire ya mndru yatsoba kaya, na tsobaki yapvo ya fe ya baki, kutsi président ya koki na iho, hata mana ma. Donc, pour eux, bangalie kama bon, beaucoup, ils s'en fichent complètement. Rudjomba kawe mndru asa hukumlwa. Yalona maha, ya hantso maha 10, rabeka bo, na crever yapvo, paka tuma pesa, parce que kweli nge saka, shawi mwanadamu ko, butso, nga wanu ngwa elewa pia, wanu sa elewa. Kawe mndru tsongo utambishiwa, udhulumiwa, na wanu ngwa elewa na ika wanu, ngena wana, ngena famille, ngena izo pia, ngena no usilamu, kawe mndru abijende djumwani, we mndru abijende idjini. Donc, wandru wangu wanu hama pvala, ngariwaniya mndru parce que harirende zema, hau harandzi. Non, marahaba, baba Halidi, marahaba, djo redjei largement harumwa ye cadre iyo, ama mdjo rarjali kabla za kushanso, no mwambio kaya leo riti ya taarifa rikandza, mndru yasaidiye, mwanamshe watru ya djihundra wa Barcelone, yaka djihundra Barcelone, rikati taarifa iyo, ngarishukuriya wawekao, rihundru mndru au rihundru wandru waripara na waréagisse haku haku, e mwanamshe watru, e taabu yakanayo, isai hundru dalao, ngarishukuriya wandru waripara, waréagisse positivement, positivement, wetsina ukaya ngwandzo wadjuwa mndru mdahusha wakubali ka mwanamshe watru yaka harumwa taabu Barcelone, riparwa ne famille, ritsahe msaada, ripublie ye publication, wadja wandru wendji waréagisse rihundru mdzima, hashindi hatowe mwanamshe watru wanu kaundu yakaya, ze taabu zaka mhundra, apvange harumwa sécurité. Donc, nushukuriya, ronso kana yende tafsiri ya urumiye shombo shinu, sha tsi mala mafu, tsi utulana ze nguo, tsi ulezana. Marahaba, Abdou, raza kushance, ulawa harumwa, umkaribu na Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ika ntsudjelezana, iwe mkaribu naye kifamille, ama wewe ndo mwana wa kisiasa, ngofanya siasa, wewe mengoni mwa wanashama wa parti Juwa. Alors, fursa hindri ko, ndo huirongole yapvo leo, kiraiya wa kikomori, dhwamana wa kisiasa, mkaribu na Sambi, mwanashama wa parti Juwa, Mohamed Sambi nge shivani, ngwambo hindri, Wakomori ngwambao hindri, parti Juwa ngwambao hindri, famille ya Sambi ngwambao hindri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Kabla tsadjibu suala laho lo, ntsanihurande hommage, bwana Ortega, na nisidze na wantru warivulishiyo pvani, amane, wo nde mtru wa handa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Utowa zipesa zaho na mshahidi. Utowa zipesa zaho uri usaidiya zintrongo zidjiro piya Komori, pas à pas, topara pvasani, pour moi, je te rends hommage. Tu es sociable. Ntrongo wasifanya, action wasifanya Mwali, Ndzuwani, nsuferesha na husaidia usivulishe mafitna. Parce que manga, wandzo norongowa manga kaukana manga kauvutiwa mawe. Donc, nsuha encourager, usidécourager, wantru watsaha wa udécourager. Hausha dje nhujibu suala laho lilo, kweli wami dhwamana wa siasa, wami mwananya na Sambi, mwananya wa damu wa Sambi, be tsisangalia mafuvu ye pia. Be leo narangalie Ahmed Abdallah Sambi. Kafasi mntru ka bénéficier ilimu yahe. Je pourrais te dire, 90% ou 98%, wantru wana wengi, wami binafsi nlaguo pvanu leo, nisifanya témoignage, je suis reconnaissant, anifaidisha. Tsi ndo wakati kana yezi, tsaparo bénéficier ntrongo harimwa yezi yahe, wala tsaparo mtsaha harimwa yezi yahe, be anifaidisha leo neka tsa mustaarabu. Ahmed Abdallah Sambi, tsa parmi ya wantru asomesa. Anisaidia ha zipesa zahe. Anisaidia moralement. Wala tsi ndo wami tu. Be wantru wengi. Harimwa Komori narenge nde fuvu la ufundi. Kavwasi mntru, kavwasi dago, kala bénéficier ya madarasa yahe, ya maidhwa yahe, tsumuni. Pvwana wengi, Komori pvwana mpaka potea. Waongoha, hasibabu nda Ahmed Abdallah Sambi. Pvandrolo nyenge matsuka zimenyeha, afanya réconciliation. Donc, leo pvani, Ortega, Tamandui, même les ennemis se respectent. Azali Assoumani, ruhuba yezi, Chelsea duwaye ono, trois tours, rangu Ndzuwani pia imwimilia, wantru waimi, leo eze mazaho, udjo tsoranga midzi yo mwananyatru Ahmed Abdallah Sambi, ufundi watru, pvo risenga nde fuvu la ufundi Ahmed Abdallah, nasi ridjuwao, rilo na yakini, amba kafanya ntrongo itsoko yontsi, risidjuwa pièce violation za droit, amba aende pvwata juge d'instruction, aende tatowa ruhusa, mais lazimu aende nda swanyewa, amtowa. Donc, pvo sikitifu, pvo fuvu la ufundi, kusirenga fuvu la ufundi, renga ma unu baba, unu mzadi wa Komori, unu Mkomori, Ahmed Abdallah Sambi, upvendzewa pia ne Komori. Na hasibabu baba lwa Shivani nde pvo amba ye Mkomori. Wende Mkomori, atsosubutu arongoa amba ye Mkomorien. Karuma yezi ni Shindzuwani. Wallahi, billahi, tallahi, Ahmed Abdallah Sambi we mwananyangu. Wakati apara yezi eri pia ahali yahe. Awamna me ntsi yezi ya ahali lbaiti. Intsi yezi ya famille, intsi yezi ya shisiwa, arumu Shikomori. Arumu Shikomori, andzanisa Makomorien. Kushasi, Abdullah Kushasi. Naam. Samahani, tsidjiwa wambe le kalima ilo yapvo, parce que apvo ngamdjibu swafi, parce que kweli zo wambao yapvo, ngamdjo zitowa ushahidi, wakati raka mwe yezi, katowa yezi ya Sambi, apvo kaudo angalia, la plupart ya ze direction zaka Komori, mwanama Ortega na Abdourazak Kusansi, ntsudjuwa kama ngwa ifanata ngo kaudjuwa. Sha tsi kati misila uzirépéter. Ka, ngamdjuisha, tsulisha ondo kati uwa, ndo ba, ari Beit Salama, iho Wandzuwani wa Ruvu. Donc, apvo mwambiyoni, rangu ke Beit Salama. Apvo wakaya, Beit Salama, apvo ze bureau, pvo kawa président. Wo Sambi, wo kawa directeur protocole wahe, waka Mngazidja. Wakaya secrétaire, wahe directeur, apvo wo ze bureau, wo Mngazidja. Wakaya secrétaire tsena wa président, wo waka Mngazidja. Wakaya e chef wa communication, waka Mmwali. Waka attaché de presse, waka Mngazidja. Waka chargé de la communication, waka Mngazidja. Waka photographe, waka Mngazidja. Waka nami, waka Mngazidja. Wakaya na, apvo bese yakaya apvo Mndzuwani, wo Ombad. Ombad Mirgan. Bon, interprète na Kishamisha, wo wakaya apvo rangu hale. Rangu, sha mambo ndo wandru Sambi kati ya hadja ya wabalia. Presque apvo Mndzuwani mdzima, wo Ombad Mirgan. Na wandru, dimana bakaya, yo ntsi swiri ko, apvaha inu Azali yalo yapvo, ya Shingazidja, udjo da parisa Wandzuwani wendji ndo walo yapvo, au Wamwali wendji au, sha udjo parisa ka presque apvo 90% wa Wangazidja ndo walo yapvo. Kautso ndo angalia, pia. Reka chef wa communication, reka attaché, reka ma photographe, pia ni ndo Beit Salam, kame cabinet hahe. Donc, mbapvi warongoa yapvo, yo ngamdjo sisindria, wendo angalia mo ze direction tsena, ka angalia direction ku hydrocarbures, la aéroport na izo pia, ka wendo angalia, la plupart, waka Wangazidja wendji. Mbapvi yo kweli hairumu Kikomori, welewa, sha, pvanu mdru tsi mdru. Yo ndizo woyamba yapvo. Pvanu bo Ortega, pvanu mwanadamu tsi mwanadamu. Azali, Sambi hakaelewa, Sambi hamweshelewa, kataka udjua madjali. Ngapvo wandru wendji kutsoka wadjua, ma directeur wendji, kawa, ze Ahmed Hydrocarbures, Sambi kataka wadjua, ze Hadji Madjaliwa pia Sambi kataka wadjua. Sambi haka utsaha wandru, kono ngadjahundra sababu djua, mana djua inu ngedjakaya, djua inu kaudja après. Hakawarenga, hademande amba ka ngamtsaho wana wa Komori, waadilifu, ngamtsaho wana wa Komori, wafanya hazi. Apvo ndo wakati ze dina pvo amu na wao pia, mwati Kiki wao. Kiki wako la douane, na Sambi hata kataka mdjua Kiki wo mdru ndrini. Sha wo, wako présentewa, que ce soit dina pvo amu. Même le TPG, wata Sambi kamdjirangu. Kadja paro ka hata wandzani wa hende naye. Kadja paro kana wandzani wa hende naye. Wala kadja paro adira ma, sha, hatsoka urenga wandru, hakautsaha wandru wandru na compétence. Yo mbapvi yo ngamdjo sindria, harumwa e nukta yo, Abdourazak Chance yakayamba. Sha ngodjo timizi. Marahaba, Chance, tsikandza mdje suala ya mze yavumbua pvanu, baba Hadidi, ya ukaya, Sambi, hashangirwa ni wandru wendji, wandru wao, leo inu ngwao dahu. Ani ngwao mbadingo, namnadje wa mbadingo, watoshinda, hata kartasi watsoyandzia, hata article watsoyandzia, washemeza wo mkozo, ye raisi wahao, ezi mhundrao. Tsi ndo so pareni, sha ndo tsoandzia, ndo tsorenga ze média zinu, wandru wala pia. Ngatusubutu wanike dzina hindri wandru wala, Abdourazak Chance. Wandru wao tsina usikitifu. Tsina usikitifu, en même temps, nisoma dunia. Parce que wandru wao wagaho wanadamu leo, et la plupart ya maandui wahe walio leo, wo wandru walio mane awafanya wanadamu. Wo wandru walio mane kana madzina. Taka ako djiluhana. Wami binafsi leo, Ortega, wami nilio pvanu, nisimwambiani zo. Djeli, taka pvira mihono na Sambi, leo natsuka tsigauha, tsatsugauha leo pvanu nilio pvanu, wami udjua zema. Wami udjua zema, je suis reconnaissant. Nakataka harumwa yezi, ntsi ikafete, wami fonctionnaire Farantsa, tsina hazi yangu, tsaparo bénéfice wala tsaparo mtsaha, hadja, Sambi ndaniharalia yo. Alors que we mwananyangu ntsodjua tsishuku tsene zi bénéficier, ntrongo. Be wandru wani, ha usikitifu. Excusez-moi du terme, zema za mpundra masuzi. Yo expression, oui. Zema za mpundra masuzi. Pvanu leo mndru urenda zema, banda kutsoshinda regie zema zile, kosi mfanye mbovu. D'ailleurs, isa zimurie shari, sha mndru amrenda ndjema. Yo nde mtrume narongoa, isa zimurie shari, sha mndru pvanu zinu ngo zidjiro lopva. Pvanu lo wagao ha matajiri wa, be Mwezi Mungu asomdjaanlia Ahmed Abdallah Sambi. Alawe, harumwa ezi mikatale alio, urudi halo Mwezi Mungu amregeza mtrume Inusa, dhiibu ya mraviha, urudi halo Mwezi Mungu amregeza mtrume Yusufu, habahe, rusuwe humtole Ahmed Abdallah. Izi dua. Be Mwezi Mungu ana waye, ka Mwezi Mungu apvendze, hasbunallahu wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Baba Halidi, hau Abdourazak Chance ngapvo mwananyasi yaridunga pvanu, hamba ukaya mana ntsi ni kutsila guwa madzina wandru wao. Wavumbua liste ya hao wandru wao, uko ngatamba swa watrahi hau, tujamba, ani, wali hasana, wala Ortega. Mana ntsi ni? Ortega, mwana Ortega. Mazaba uwavumbue. Ortega. Oui. Imara ngo pvanu, harumwa ze ndrongoo izo wauzisa pvo ndizo Chance yadjibu. Hamba pvanu kweli zema za mpundra masuzi, zo kweli. Yo nde terme, sha pvo itsuka, yo ngatsongwa badjara beka wa masuzi, sha yo nde ndini, yo expression iko uvumbulwa ku. Afrika wa Mwali ndo to expression yo. Tsidjipvala ndzo, Afrika ndzo na Mwali, je sais pas. Donc, pvanu, ndapvala pvwa Abdourazak Chance. Wandru Sambi warenda zema, kaudu angalia, Ndjaba pia, mana karudu angalia, Baruani ula, Ndjaba, Baruani harendwa zema, sha ndo mwisizoni. Sha eka randzo rangalie, mndru hama Abu Ashrafi, wala ndo wandru waka, wamwambo ba mi tsika karibu, wala ndo wandru waka usoni haku. Na yapvo inu nge député s'en fiche complètement. Na e problème inu ihundrao Sambi apvaha inu, yo idjo amba kaya Abu Ashrafi ngudjuo. Hadjudjuwa mhaniya, yambe kakati yafanya ndrongo, kadja paro nruma. Na kadja paro fanya déclaration, Abu Ashrafi kadja paro fanya déclaration, hau yamba pvala djau, hau zindrongo zinga zintabishao, tsika directeur wahe mndru woyi, eka pvapviri makosa mendji, wonde ami, ba mi nakausinya. Izo piya wandru ngwazidjuwa, même Azali nguzidjuwa kaya, Azali ma, de kanga mndru tsika utabishwa ndani de directeur wahe usinya. Kanga pvo problème. Kanga pvo problème hydrocarbure, au juste dang ya soufre. Awa mdjumnika un exemple. Wakati waka mwanga waka problème hydrocarbure, yatabishwa tsi Azali. Apvo na mdo boko bora na shida mdjuwe. Yatabishwa Abdou-Soefo. Wodi akauzwa no sisiwa. Hata siparo eleze problème ya Abdou-Soefo iyo. Ka Abdou-Soefo amdjuwa baka mapesa mendji, apvo tsi zirépéter, no zirépéter. Ke mapesa mendji ndo mbwa kahibi. Yo kadjahiba. Akana mhono mwangu. Akana ndrongo kwatsu kufanya ete toa, ulia président gari, au ulia ministre, au djau, au gari limenya to. Djoni zaka udja zimnase. Donc, ngadja bese mapesa yadja kwa vira mwandzia za kihaki. Upande wa wandru wakana na Sambi wakamzingiza, ula pvaha inu. Wanu nga wandru wakabwa makabema, makazilio. Mana kaudo angalia, yapvo kaudo angalia djaye, waudo wandru wakauruma katwezi ya Sambi. Djaye we ulo ministre. Kanero poro katsi mwambia Azali, au yambe pvala, kama nunga tambiwa izo, izi mundra wa Sambi. Kiki waka directeur de douane, ani zo de ka wakana le bwankanga. Wodi akana mapesa, yakana irayu, yakana izo piya, akaujera. Wodi atrende ndani ya mfunga. Walonga wandru tu, wailonda hii. Walonga wandru katsi dji conseiller wa Kiki nda mfunga, no? Ila ndrongo ya lao ministère. Au ka enge Kiki kadja kauzandza. E conseiller ula ngadjo enda funge Sambi. Na nenge pva Azali kadja kauzandza, kazidjadjo djiri. Ila kuyafanyiwa. Wapvo wasaya, waka ma directeur, mabana ndudu wao. Ils étaient là, tsika wao no Beit Salam tous les jours, ndo na Bashar Kiwani, wao ndo watsuka wandza na Bashar Kiwani, wangamwishiya, wao ndo wakarumwele omsetu. Mabana wendji na wendji walo yapvo. Pvanu harumwa politiki, mndru djo bakaya, raisa roha ngamdungo djau. Shekale mwono mwananyanya, mdadani zema. Mimi amanda mea pvaha inu. Ndjadjo kawatsi ndrongo Azali djo ndzanifanye, ndjo mwona ka, djo ba no, wetsi mwanadamu. Ka, atsonenga mwanadamu, wa msaidia pvahe, ya mtambishao. Pvanu wakati, siku tsi piya ngasina problème. Sontsi piya ngasina problème. Ngarandzo poste, ngarandzo mapesa, ngarandzo izo. Sha wandru wandru kamba ubinadamu. Ubinadamu, bidi ba ndo apuza Komori. Komori kweli, mwanadamu sirini, wapva nkandu, ena siku président ndo ma djuwa, au ndingo kwa wazingari miso hafu, ngwa miso, sha kwa, waona mba ndo ko, wapuza mba ndo kwa wa imani na ubinadamu. Leo tsumwa bia nikatsono commentaire yawo, ya mndru wa bokaya nafe. Mimi tso baka sika Gardino ritsena, Ortega, mndru wa CRC, wamba il s'en fiche complètement na mahakama. Ba yo tsi ndo hali yo CRC, izo atsu zamba wayi wayi, wakama zaidi yawo. Hamba siri kadhari gamate, e mndru wo iri msamize mahala na karina mpulilia. Yani, wo mndru raiya bahi, yo, ngo amini ka wo détenait pouvoir, ngo détenait pouvoir, ashinda, abe zeno ngwezo, ike ize kweli, kudja tusha mndru ya tsomba ndrongo ndziani. Usi mndru bahi ya wo mndru wahao. Au ye mahakama uwo mndru raiya. Wo mndru wahao wa CRC, wo mndru ula mwende na wizo ndrongo wazipanga, walizo, so, tida bahi ngwa wendji. Wotsu wamba kakona poro mpula Sambi. Zo uzamba avec fierté. Wanu mana na tra, mimi na daza. Tselewa. Kama inu, raba inu dia ya ki CRC. Hama ngwandzo, hama ngwauna haine, au rage, au na uvuna Sambi, au ni parti djuwa, je sais pas. Halafu, omwiso wa pvanu hindri, omwiso wa pvanu hindri, wandru wanu wa Sambi yenda harengwa ho mndru adzihula, omwiso hindri, kapvatsi hata solution, eka hindri, hindri. E solution, Azali ngudjiviwa, pvanu solution pvanu. E ndrongo inu ngedjiviza wa Azali, parce que pvanu tsuka Sambi bahi. Sha mtsidjo waze kama warenge Mwinyi Baraka mtsatsaza iho, harenge Mamadu wa mtsatsaza, harenge wanu ze Larifu wa trawa, ze pia ema, wanu Sambi ndo wishele djotro haku, parce que Sambi, katsina ta, katusha ta mbavu sha wana, katusha mbavu sha ya ye mwana, ya ye mdrumshe wahe, katusha mbavu sha ye daula, hau ya ndrongo ya dunia. Ngutsura kainu roho mbi na nia mbi. Hau kama leo, ze Sarkozy na wo pia bo Ortega, karina ba ngaridjifanya iso sana Komori, ze Sarkozy na wo pia, Ngwao mwa problème, ngwao nizo, mana mangu izo mahakama. Sha ngwao ne liberté hawo. Leo Ikililu ngena problème iyo, ya citoyenneté. Na ingo hahe, ngurongo ndo msirini, ngufanya ujau, ngolo iyo pia. Mamadu baike wandru bakatsuruha. Sha ngena ne mndru mshe hawo dauni hahe. Ha? Leo, Hasani Hamadi, hau tiji, we gouverneur we Mwinyi Baraka, hawo pia. Ena mndru ngo hahe, ne mndru mshe hahe. Ino affaire ya Sambi na Salami bahi, pourquoi? Sambi na Salami. Ura Sambi na Salami, tsi bure ka leo. Pvanu wandru na ramna radiwaze. Maudu. Eka pvwadja mwana Mndzuwani. Na tsi diwaze, hau mwana Mmwali. Hadja harenge mwana Mkomori, harenge Azali ngumtubiso. Zilo shemezana bakaya, wo Mndzuwani wo Mmwali, ba Mngazidja yandzo lila, yatsabeka Mndzuwani nguro ndo mwana Mngazidja, a, a. Na mtsuangalie zizi zidjiri apvaha inu, eka ngamdjoka undza mreme ndrongo zidjao, na mtrende mreme apvaha inu. Eshele ya maudu, ba pvanu mi tsila uzile peto kaya, maudu ya CRC, mtsudjo wadjo kona ndrongo ndini wambe ka Azali, au mndru wa CRC ngu souffre, ngutubisiwa, harengwa yewa, watsina mahakama, watsina sharia, halafu ngapvo ndrongo bo Ortega. Pvanu wandru mi tsila wisha wandru wamba ukaya pvanu, ani, apvo izo argument, Général Salim, tsi répète. Tsudjuwa kama mwendeni hanyu, ntsipa wandru nafasi tsi zamba, nwambe mweze live zangu. Kama ne problème ya kaundra Général Salim, ya hentsi wa lila pvala. Ila yandisa problème ya enquête. Ya ulo, wa mndru ya ulo. Sha, e problème surtout, na rabeze kweli tsi diwaze, Sambi yaka Farantsa, ishe différence ya Sambi na Général Salim, Sambi yaka Farantsa, wewe humuzisa masuala wawe. Umwambia kaya wenda iho ngudwa twa ndani ule dwachi. Enge hakana ndrongo za uria mahakama, izo mwambia, nizo ndro mwambia, na hata ngamwambio, ngapvo shefu mhuu, en colonel, wamwambia Sambi, utsirwa re Komori. Wo colonel mhuu, dhwamana mhuu, wamwambia Sambi ka utsende Komori. Ba Sambi, Azali ngwandzo ya ukaze manyo. Yamba mimi ntsi mwana na mahakama. Mimi ngamwendo na hukumulwa. Sambi yeye dans sa tête. Hakandza dje wa Komori wamwishiliye. Wa Komori yatowe zila kudi yakautilwazo. Sha Azali yo tsi ndo hali iyo. Donc, e différence, wamredje. Ya Général Salim na Sambi, wandru bakasi ya Salim, Général Salim afanya, non, ba Sambi kadjatsi Général Salim mamili. Sambi ya mratsi wese 8 mois ou 9 mois. Akautimize mamili wa Ikililu yadja. Wanu wewe ngoregezo ka kweli, Général Salimu akafungwa ni Sambi, pvaye Sambi afungwa ni Azali. Yo ndeli wo wamba, ndeli zadjiri. Ndeli wandru wamba, mimi tsoma heli iyo, mi ngam ngamwandzo nele kaya. Abo, isa affaire ya mahakama. Owaidi, abo, ngasema Général Salim, ngasema mwenye Sambi. Ngokubali imara. Sambi wewe, Amwandzo neleze mbapvo wandru wadungo wendzo différence kana na tambishwa ba tambisha Salim, no? Yesi djamtambisha Salim. Salim arwa re mahakama. Mwana mwono kawa hadju mahakama, wadja hamwe madai yaku, aba kama isa, yo kayo ndo djina. Ambe sejo kandja, basi jo dambanya zengo. Abdourazak Chance, wewe, ngawe na, ngani, ngawe na hakikifu kaya, kapvatsi ndrongo za kimahakama pvanu, une affaire politique, c'est Azali même qui dirige ça. Uliho da. Kapvatsi. Ça, c'est, ewa. Dwamne la gwao, Abdourazak Chance, Abdourazak Chance. Ini affaire politique. Parce que kese shemo shahe. Mfano hambera buzi, amba Azali, ini andru indi mbovu ya Wandzuwani, rabuzi. Weka pvendze Mndzuwani, amshahidia. Afungu pia mbwana wa Ndzuwani. Afungu shisiwa sha Ndzuwani. Humbaliya ye Salami Abdou, gouverneur yuli wamba ne Wandzuwani wamvote, haufumbatso, ile sasa amba arenge Ndzuwani aitsi ya silsili. Auwa wana wa Ndzuwani. Isurongeleshedzeha amba Ibrahim Halidi, yule nde waye damwa. Parce que akaveleha mtru wahe, asila apvapvo Ibrahim Halidi aremwa AVC. Wahiriwa ganga la mtru waka premier ministre, ta Ibrahim Halidi atulwa harimwa kwasa kwasa. Ndavelewa Maore, ena ndapva baharini Maore. Isurongeleshedzeha amba Djanfar, ule afa, le leader politique là, ule ndo enda Azali damwa. Isurongeleshedzeha amba ne Djabir Mwali, ana nda mono waona na siku ya pvili ule afu. Donc, Azali Assoumani, katsa aone leader politique Ndzuwani. Nentsu ngamre projet. Accusation grave, ngodjo djuwa mathalan upara mahakama wanu wao, wada justifier ka Azali nde wao. Tsodja justifier. Tso justifier. No mwana wahe, pvamtru arongolwa Farid Ibrahim Halidi. Ntrongo zini zirongo azirongowa. D'accord. Mwana wa Ibrahim Halidi. Uradje mazahe wa Djafar. Wasituhuma bamtiliya, mtru ula baka en bonne santé, kullu nafs dha'iqatul maut. Bele zintrongo halo za hijiri. Amba ma leader politique piya wa Ndzuwani, wa succédéa, wafu d'un seul coup. Tsi ndo wa maptura sa kusena nongosha, je ne fais que répéter ce que les Anjouanais et les Comoriens le disent. Nadhani, roho mbovu yahe, ndo ka mana Ahmada Mzozo wa Sambi, weye upvendzewa. Harimwa Komori yo ndzima, weye Mkomorien, leo Ahmada Mzozo wa Sambi. Votation ana posé député. Harimwa mdji tsogontsi wa Komori atsovotewa. Ahenda Itsandra atsovotewa. Ahenda Mitsamihuli atsovotewa. Donc, yo nde halati yahe, avinda ko andzanisa. Ako construire identité ya Shikomori. Yaani mwana Mkomori mtru ako djisanta ba wasi Mkomori mngazidja ako para za haki zahe, Mndzuwani apara za haki zahe. Akatana projet, akoza dja fanye lâcheté. Amba mtru ala Ndzuwani siku moja wena Ngazidja ufanye Mwali utourne. Ariparanyise. Arandzanise. Donc, des projets zahe, des popularités yahe, msimdjuwa Azali Assoumani, amba wena roho mbovu, na husuda. Na hutsaha amba tsamtowe roho yahe Ahmada Abdallah Sambi. Trongo yotsi tso mdjiri, hidjiri Ahmada Abdallah Sambi. Wopara ta wakati, Mwezi Mungu nampvwene shari. Wodjo hedza Ahmada Abdallah Sambi amba maesha mengi. Na umuri Mwezi Mungu atsomba maesha, maha moja montsi. Tsorongowa shingazidja, mtru rongowa ntrini expression. Maha djana montsi. Inshallah Taala, biiznillah al-karim. Basi ye fikira ya nakazani uzise, ani, de libération ya Sambi, swa ngu hukumlwa, swa ngu, ani, epvanu ngamlinda windi nyi wandru wa Sambi, nyi wandru wa parti Juwa, ngamlinda wandru gontrini, ili mwonese utukivu wahanyu. Msiri ya ze bunduki za sirikali, za Komoro. Ortega, Ortega, marangu, samahani. Pvanu, ye affaire ya Sambi ye ufungulwa. Oui. Pvanu, ngapvo, pvanu, wandru wanu mamaluni. Ana pvanu wandru woko, hama udu wana mndru uhimisa, na urema mbepvo ntsani, utsishemeze. Utsidipviye, utsabe ngokozo, angu tsifanya ta ndrongo, udjo uremao, udjo urema hunu, ya ureme hunu, sha utsabe ka ngokozo, hau utsabe ngodipviyo. Mana eka, hwamba ngokozo, apvo utaba wefenya. Wedipviya, ngodjo amba kawe yangu, ani, ngodjo la ki, paroli za kihao zila, ndo wamba ma terroriste, yangu wandzo wa déstabiliser ntsi. Ani, ede namna wandru wa Azali, wabaliya wandru. Ani, ngwaona ma pvanu wandru ngwao malaba. Ngwatsimbweze kufuru zahao, sha wandru dju haso pareni, wangu wandzo wa déstabiliser ntsi. Wo kwatsona warara sharia. Maudu nartsoba wadjodjuwa na mamilitaire wa Ndzuwani, hau wadjuwa wandru wa Komori, watramro iho, hasibabu Sambi, hau wavundzu iho, hau wende wa libérer Sambi za nvu, wadjuwa amba wanu ngwandzo wa déstabiliser ntsi. Yo ndizo djuwa amba. Haina wakati wadjo djiri mba ndrongo, reka coup d'État, reka wa manifestation, hau watramro iho, ngo ushemeza amba ka wanu ngwandzo kwatsutsaha maendeleo yahe ntsi. Eba wanu ngwandzo maendeleo yahe ntsi bo Ortega. Na kwatsu trendwa site mahakama na ntsi yandzo ya avancer. Tsi pare, tsongo shaka Azali, pare, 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 pare. Izo, ezisima izo Ahmed Abdallah hazifanya, Ahmed Abdallah Abdurahmani hafanya ndao pvini, hafanya eporo ya Ndzuwani. Hantsi maleni yakauya lipva Sambi. Ahmed Abdallah, yo ngwazidjuwao. Ebadi, ndo Ahmed Abdallah, ede arenge shawisho, yafanya eporo ya Ndzuwani. Maha na maha, yakauya lipva Sambi, kadjalipva pia, sha pvanu ndiso lipva, ebadi wa mndrendadji. Emaleni yakaufanyiwa pia, yakaulipva Sambi, enda tariswamilwa. Pvanu ngadjalipva pia Sambi. Sha e geste yalisofanya, ebadi, e Banque Mondiale, e FMI, waono ka, amroinge na ndiri, waredjei, wola kawendeza, urongo hali. Yo ngwazidjuwao, ata na mandi mabwe madjuu, nonga mdjo yao. Donc, pvanu wandru wanu, ngwandzo watsimbe kiswa. She kiswa hao, ngwa hama Biden. Oyi Trump. Trump wa anticiper, ka ngudjo kauhibiwa vote. Donc, Wanu wapvao ngwa-anticipéo. Ka ngapvo wandru wandzo wa déstabiliser ntsi. Sha kwatsuona ka wo wa déstabiliser we ntsi. Hauka eka ngwandzo ntsi watsike msadjadja, ilazimu wendese mahakama, ustehi sharia, déjà. Kwatsu stehi mahakama. Parce que ngapvo wandru ngotsusha ula fungwa, hatowa grâce, ba hadjibiwa, haremwa koti, haona wala fanya ndrongo zahe, manipulation zindji. Ha? Leo, eza hundra Salami, hena usiku ngotsombwa ngujujewa, kutsudjuwa Salami yafanya ndrongo hindri, 2 ans za kamili, watsina ta marongo, leo Saleh, leo Tsidjida, piya watsorengwa bure bure, kwatsuandziwa, bari ngwa, anyama, ngwa utambisha, Abdallah Agwa, wa ngutsahwa, parce que ngwambo ngurongoza haki, donc, wanenga tana bo Ortega, inge udo ima apvo amba ka Azali zo fanya utsi ndjema. Wandru wahe watsodjo ba ngwando déstabiliser ntsi. Asha mi ndja paro ka kana be kafanya bi, mi wa be kafanya bi. Par contre, wa msene mlugeni namna ya bazo nokoza. Abdul Chance, tsikandza nidjuwe, si wanadamu piya na mlugeni usuka djo kaufa, ama hukauru wa kalima ama bokaya, kula sababu hawoni sokaya, haina roho ngedjo kauroha. Kasambi, maudu kadjaishiliwa, maudu rabwa hafariki. Quelle serait la réaction ya ni famille ya Sambi, ni parti Juwa, ni isiwa sha Ndzuwani, ya wa Komoro? E réaction yeri ka Sambi hafiya pvwa dju, raidja ishiliwa. Samahani Ortega, wala mimi tsi parti Juwa, shelea. Kama tsi udjuo ye dunia, sha tsikandza nishiye. Tahassantu, idhna, tahassantu wal jabarut. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. Mwezi Mungu atsoripvua ne shari shisho. بإذن الله الكريم. Mwezi Mungu atsomhifadhu Ahmad Abdallah Sambi. Amin. Mwezi Mungu atsomvukisha pvanu aliyo. Tatsitsa tanifikiri te ntrongo iyo. Tatsitsa tanidhiriye swana hangu ntrongo iyo. Tatsitsa hata nayi, Mwezi Mungu atsomba maesha mengi Ahmad Abdallah Sambi. Ka Mwezi Mungu apveze, inshallah. Ewa, mwana ye émotion ya suala jamani lilo, ikao c'est inévitable. Sambi, Mwezi Mungu atsomba maesha mengi Ahmad Abdallah Sambi. Tatsitsa nifikiri ntrongo iyo shetwani hangu. C'est-à-dire que tu as pas fikiri yao. Afa, nadhani, ntsanu hambi wantru wamvendzo Sambi. Donc, amane, on s'était pas préparé à une telle dictature. Yaani wantru walawa Azali atowa roho. Auwa. Atowa roho Ndzuwani. Atowa roho Ngazidja. Msona mwana msona atola aulawa Ikoni urongolwa Gazon. Gazon. Voilà. Aulawa Ikoni. Atowa roho nyengi Azali. Donc les gens, ils étaient, wantru waka harimwa hawa ya démocratie. Wantru kakudjendzi ama wantru watsudjangi harimwa Azali, il tire à balles réelles. Be ristumeni, amba ritsodjitowa harimwa nkatali. Nadhani, mba ruhusa, mwambieni hadisi, amba kamwaijua. Mwono amba pvwa ma gendarme, tsali wapveluha à la retraite, ntsana mbieni na majeshi, wanikiyo pvani, amba Azali asidja wa mettre en veilleuse, ridja rirenge harimwa mercenariat, yo source bien informée asana renge ma Tchétchènes. Nde wadjo djamka tama militaire wahe kasina aminifu na wao. Pvanu asana narenge ma Tchétchènes. Wadje Komoro, donc si lazimu rime ha upesi. Ribe, ondowe libalini. Bene kakara londowa, wamtsisina tadutu, amba waye anzima zahe atsamuwe Sambi. Mtsidjuwa amba Ahmad Abdallah Sambi ana problème za santé. Déjà, imaha ile Ahmad Abdallah Sambi, il a 61 ans. Imaha iyo, era tapara vavo, 61 ans, maha 61, wasi tu, ravire 40 ans, Ortega, kila mwaha sasa mtru afanye bilan de santé. Yaani, swiha yatru, i santé yatru ke sasa na wakati rakana 20 ans, wakati rakana âge yaho. Parce que wewe, tu es jeune, Ortega. Wende topare âge yatru vani, ne kila mwaha. Sasa mvunguzo munyo, mvunguze sukari, uke na suivi. Donc, lo asidjuwa Ahmad Abdallah Sambi, isi lazimu amtowe, atowe mwendze. Msimrani sidzani, andaremwa sindzanu harimwa mimba. Amara sifanywa contrôle. Amba mwade, ile shari, kavasi tana problème a Ortega, Azali, asamwe. Be ahenda tamwa Ahmad Abdallah Sambi. Oui, oui. Abdourazak, ahenda tamwa Ahmad Abdallah Sambi. Msimwambia amane, wantru wengi, waye na wantru watsomwa, watsomdunga Ahmad Abdallah Sambi kaburini. Wamde wa hata. Wamde wa hata binafsi, amba ntsovinga bunduki, ça sera œil pour œil, dent pour dent. Ntsotsura tamba ba Ahmad Abdallah Sambi, wamde wa hata, amba siranga bunduki, na nafuma mtru, na nende shivani. Ka labda tsobaki Komoro katsodja Farantsa hunu. Abdourazak, pvanu, Wandru ngaona, ngapvanu wandru wendji wambo, e but ya Azali, ya muwe Sambi. Pvanu, kawodo angalia kweli, e namna e traitement Sambi yafanyiwao, ngotsona hama pvanu hasa jugewa, hatulwa mahala, hapvowe telefoni, hazilwa pia, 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 mdru dhwani pvanu hasa jugewa, hata wisha président waye ngwambo ukaya tsimnika hishima, tsimhwatsa mwe nyumba yahahe. E pvanu ngo hantsi, wewe ndo udungo raisi rangu ndini raisi, ukutowa amri hafungu mdru, yo hata Marekani ra. Yo hata tsi djinda hupvi. Maraisi wao nde ma puissant wao pia. Izo tsi hamwe zintsi za ma dictateur. Mana wandru wa hunu Farantsa wadjuza kaza dictateur, ndeze twabia zifanyao. Hamba ndrabo, rangu début, déjà, haliswa hadaya wandru wamsaidia, yo sinya handani, hala pvaka ngudjo stehi sharia. Ngadja shistehi, harudi yadja ya hamba ngu paro wandru wafanye, pvahindru kwamba assises, na zila ndrabo, ulaushi. Katsi harumwa bila ya Azali, ngasi harumwa mfungo wa Sambi, baba Hadidi ngoroha kuwa harumwa sujet. Mana ntsonoleze kaya. Sambi afungwa, eka leo Sambi, eka leo libéré, eka hafariki yapvo dja raisi Morsi, Egypte, ani, bali, idi ndo sura hao. Nyi wandru mwashangiria Sambi, nyi wa karibu naye, zi réactions zanyu ntrini, kama paro si appareil, mana ntrini, wanyi msiria. Voilà, il y a des cadres ya mpango. Mwanama. Ortega, oui. Ortega, samahani. Aba mdjibu ya. Wanu wa Komori, disons, wamba kaba Komori ma hypocrite. Nge wadjiri, wakada wadjiri actions zindji Komori. Actions zindji, wanu Komori. Yo mafitsi, udaji ngapvo wandru. Sha pvanu, wao ngwandzo wao wandru wangise, wadje wahundre, mdru aba hindri shidza, ndo laba shuwa wandzo wani. Wandzo wandru wafanywa na ndrongo heliyo, wambe ngono tsawana. Wena wakati wadjiri mba ndrongo, wotsomba waudjuwa. Haina wakati wadjiri mna ndrongo mtiti, waudjuwa. Donc, wo nde vice hawo. Ngwandzo wa provoquer, wandru ndo hata wahe masera, wadjiri problème, parce que wanu ndrongo tsi ndo utamagaya. E ndrongo tsi ndo ufanya, ngapvo ndrongo zindji, actes zindji zilo ufanyiwa. Mbona ndza tsiparo wasuli yapvo, raka ma Sud Afrique, ena mndru ado wa mwananya, awetwa magari mndro, hauzo pia, parce que izo, e mana Sud Afrique za kauda hata zadjiri, injustice. Parce que wani ko utsongeza ntsi, waka criminalité, ndeka ngapvo injustice. E mana Farantsa hunu. Oko wandru, hena mndru, raisi yo uria, hena mndru polisi yo uria hata raia, jeshi yo uria raia, président rangu yo uria raia. Hasibabu ndeze ndrongo izo, nde mahakama, waka mahakama yo kamili. Sha eka Komori, ritsorengeza kaya, ye urumo ndo ufanyezwa yandzao, directeur ndo funga mndru, ministre abe funga ola, raisi funga uwo, jeshi pvahe yapvire ndziani, ya torturer ola, mahakama pvahe juge, bari mndru amdouble le gari, yarume gendarme nda arrêter ola, amdouble. Donc, yule lizilio hau yule litsena zaka wakati wa Sambi tsena. Sambi, zika udjiri hila lilo tsena. Zo ndrongo kozo djiri, toka tu Sambi zika udjiri, sha mwandzo noneza kaya. Zikandza ni yo malezi yahe Komori, pvanu. Ya, pvanu pvandze ndrongo zindji za plus. Pvanu ndja bakaya ngapvo tsako udjiri bêtise zikatowa Ikililu na Djohari na Sambi na wao. Sha kapvatsi ya kwa duka tsaka urambo haku. Parce que meta mi ure maze ndrongo izo. Ka entsi kayina avancer, eka heni raisi udjo hudja ngufanyi kudjitsuno sharia shahe, wandru ngwamriao pia, wandru lazima wandru watsiri raisi. Ilazimu wandru wariye sharia, wandru wariye mahakama. Même hata raisi waye ndo kamhara ne mahakama. Sha Komori, kotsuka wadunga pvo wendela pvayi, kwanza la uwe mahakama, hauwe Cour constitutionnelle, yo nde yadjoshinda iwane naye, ndrongo zindji yoshinda ziwane naye, hazihusu pia, ani haranganya pia, namna pvoko, ani haranganya ezi sharia, haranganya pia, haranganya ma opposants wahahe, donc apvaha ngena banda, ngufanye zo yandzao. Donc, ilazimu wandru watsiri raisi, wandru wariye sha nde mahakama, yo nde kati wandru wamba ngasina ntsi, Bortega. Marahaba mendji mbaba Hadidi, weka ukubali udje djibu masuala hatru, amdjoredjeza Abdou Razak Chance, nimwesheleze, ya ukaya tsiono ye émotion, tsone namna weka ndo washokea ye suala ikao nde ya djabano sha, ngado subuti nambe ukaya, 24 heures avant, ya ukaya Sambi yarohe harumwa yentsi ya Farantsa yende Moroni, Ortega Live, runde fursa adhabu, rimlaiki harumwa parc hunu Paris, hadjibu masuala ya Ortega Live, miongoni mwa masuala na yinu kuhusu wa uraisi, kusina harara, usinda Moroni, alors que ngarishiya ukaya, ngapvo possibilités zindji, ugamatiwa kusiria, amba wabe nsiria shintru nsiria, mahakama amrio injustice, ntsiria justice. Data haendjeza kalima yeye, hanambia ukaya, pvanu ngozila ugwambe se kwazishiya, sishiya amba aso, para mabandi hoho, wantowe roho yangu, ani, izo piya hazamba, ama mimi, ndjazamba namna iyo, be nge tsika uzishiya, sababu tsimuse suala ukaya kutsuriya, djida ufungwa, 24 heures avant de prendre l'avion. Donc, tsika ndani duwe, Abdou Razak Chance, owandru wa iparti Juwa. Kapvatsi hata usiku eka udzima washinda wasa. Opareni, wamba ukaya ngarikozao ne mndru woyi, watsaha ruhusa waharaziwa au wabrize ze sharia, wakamba ngwa wendji, waunitseka, ngwa ma pays ya démocratie, ama nge bafu ilo, wasiya opareni Moroni, ye parti Juwa wandru wala piya, wamba ukaya ngarikozao, hau ngwariyao be mizinga ngedjo ufuma, wandru wafe. Helilo, selon vous ? Oui, parce que, nsumba mwana exemple, wakati adonné mot d'ordre, kadonné mot d'ordre. Wakati wantru wakiya amanaye asimsoutenir nde Mahmoud, Maître Mahmoud. Angalie djahama ya wanadamu yaka stade Ajao. Angalie djahama ya wanadamu yamsoutenir Maître Mahmoud. Parce que pvuka hawa, wantru kaka harumwa uria. Donc c'est ce que je te disais, que le peuple, on peut pas condamner le peuple. Amba kashuka pareni tout de suite. Parce qu'ils étaient pas préparés à une telle criminalité, criminologie, welewa, une cruauté, urdia Azali ini. Amba criminel, asrenga asifuma wantru, asitowa roho, wantru kaka préparé. Be, insha Allahu Ta'ala, bi idhnillahi al-karim, wa proverbe ya shizungu yarunga, 40 jours pour un voleur, pour le voleur, et un jour pour le gendarme. Siku iyo itsoja, ka Mwezi Mungu apvendze, ne armes zatru. Tsi karisina bunduki za wana Azali, mais c'est le peuple. C'est la force du peuple. Siku peuple itsoshukao, pvapvo kashindru wa wanadamu piya, na ami nsimwambiani, adjipréparé. Azali, ini tsi kapvatsuka 2024, kapvatsuka 2030, ini monarchie. Inde Komori nde tsi ya silisili. Monarchie ndadjo installé wo. Yana sidjiva ahilawa, arenge na bwana wahe, amrenge Lukman, amrenge na mtru rongolo Fatihu, madza aswa préparé, ini monarchie ndadjo hentso Komori, asena renge na iTchétchénie, ma militaires étrangers. Ma Tchétchénie, nde Mwezi Mungu atsomdjaaliya, rara tara para pvapvo, nawe atsolawa aende zahe. Azidjatowe ma militaires wale watsoka pvala leur photo, be ma Tchétchènes. Ndwadjo kao ma militaires wa Komori. Azidja remplacer piya ma officiers yale. Madza mwono, madza atriya pewo, wengi na awatowa ma officiers, je sais pas combien d'officiers, na wengi hao, harumwa ma officiers yale, 70% walo wa Ndzuwani. 70% walo wa Ndzuwani, yi monarchie yahe. Tsitsorongoa mana, kapvatsi tamana mzono modja para ubursu. Amba sena some militaire, na wantru no some militaire nde, wantru wa Mitsudje, nde wantru wa hali yahe nda yapvele hao, eno ndo bursu zitolwao. Nde wantru wa harumwa ika ya Sambi. Abdourazak, narisiwendja mwa sujet ili hatowa ma Comoriens. Nous, on n'est pas là, ko, ndja ma débat, disons, ma militaire. C'est des Comoriens, hatowa Comores. Mfungwa wa Sambi, mfungwa wa Sambi, bakisha dakika ntsanu. Ndo mfungwa wa Sambi, no mfungulwa hahe. Tini, ndo idjo fanya ta fungulwa, wandru wa Sambi, wasili ndi ya ntini. Sambi kasina hata mndru enga mdzima, djushinda so pareni, so nde motola, kuma Ortega, amdjo kama ngoredjezo, samahani, Ortega. Hama ngoredjezo kule le suala ilo. Parce que iyo nde mada ya leo, karisi harumwa ndrongoo zindji. Solution. Ndo mfungwa wa Sambi, no mfungulwa wa Sambi. Safo, solution, wami nisitumaini, voilà. Mwananyangu Ortega, amane, on va vaincre la peur, on va vaincre la peur, et j'appelle les gens à descendre dans la rue. Voilà, karitso shuka tu, ba matro shuke mavareni tu. Sinon, hum libérer Sambi, mais libérer aussi le pays. Tumaini, renge na précaution zatru. Renge na précaution zatru, za umlibérer, za ulibérer ntsi. Rumlibérer na Sambi. Parce que ntsi irengwa en otage, udalo Sambi arengwa en otage. Donc, si on, kakarashinda ra vaincu, yintrini usinikantrie mwananyangu mbaba. Ne kakarashinda ra vaincu, i peur, vavo ne ntsi, vavo dictature itso instaurer, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, vavo maskini wasi. Vavo dictature ndi pauvre déjà, imadza ya vavo, besi je zidi tsena. Eka tsena wandru, Ortega. Chance, chance. Nangu ntimizia. Eka, imana mbaba, s'il vous plaît. Eka tsele wandru, Abdourazak Chance ze déclaration zaho, au ye namna urongoa, hama Azali s'acharne plus Anjouan que les autres îles, eka tsele wafete. Oui, oui. Par exemple, Ndzuwani ntsopva mana exemple moja tu, un simple exemple. Pvwa notable a Imam Kira Djimwa. Arongoa, ayina ndabaliwa Shivani. Emwa, pvwa notabilité, yafanya bungilio, ma notable wa Ndzuwani wafanya bungilio, hôtel Johanna Ndzuwani. Warengwa pia hedzwa gendarmerie. Alors que Ngazidja mndru djo lagua, ma notable olagua, wasona ma notable kawa hayi. Notabilité olagua, usinikate shimi, lisho usinikate shimi. Baba, s'il te plaît, laisse-moi finir. Laisse-moi finir. Pvwa notabilité ya Ngazidja pvo djo lagua, kutsokia mavurengwa ma notable no nabalwa Shivani, Ndzuwani ta ma notable, no tezwa sheri, we ufedhwa hi. Pvo zuzi te Malidi ya Mkira Djimwa. Malidi ya Mkira Djimwa ya Mtsamdu. Ilo mana wantru ostahi wantru ubadza. I notabilité pia kayenda. De ma mercenaires wa Azali, de Youssouf Baka, de Sarkozy, na fanu na odwa ka Mkira Djimwa. Alors que c'est pas les notables. Ah, pvana problème ya ma notable ya obo, yo, tsi de ma notable wa Ngazidja. De ma notable wa shangiria wa Azali, no ma notable wa CRC, no ma notable wa CRC. Sha, même hata Ngazidja bo Abdourazak. Eka ngapvo watsofanyiwa baiki maulidi yaho haho. Maintenant, même si tu veux faire maulidi yahe mwana haho. Eka sirikali watsodjuwa eka ngwa hukume, ngwa ondjo uhara. Donc, pvanu inu, hama ngwa wahara. Hama ngwa ndo wandza wa anticiper, parce que inu style ya ministre de l'Intérieur. Ministre de l'Intérieur, il est comme ça. Kiki, il est comme ça. Baba yangu mbaba, utse wa comparer dictature zidi Ndzuwani, wami Mndzuwani, je sais ce qui se passe à Anjouan, wantru pia sijua. C'est pas pareil que à Ngazidja. Zintrongo kasi sasa, Ndzuwani, c'est armé jusqu'aux dents. Il y a plusieurs militaires. Dictature, des mamans qui réclamaient juste ndrongo za mwenje. No, wono la kozingarwa, wono wadzadze, Abdourazak. Na rentsi ya ndrongo za kapaka. Singia mwa polémique. Azali, marahaba, marahaba mendji, marahaba mendji, mwakubali mdje muhadisi mada pvanu, mtsibakisha mwa débat iyo, kama débat ya saa mbili, umfungwa wahayi, umledjezi wahayi, suda ipvi, wadjo uledjeziwa, eka Mwenyezi Mungu afanye zayi, afiya prison, que serait la réaction des Comoriens, des Anjouanais, des proches de Sambi, dont le parti Juwa. Ilo nakandza nielewe swafi ze réaction zahanyu, apvo nge wakati usonga, mdjo mnikani, nyinyi waili, hayina mdzima dakika mbili, yajimlise mpango, yajimlise yatowe message fort yahe, harumwa umfungwa wa Sambi, umledjezwa wa Sambi, eka Mwenyezi Mungu afanye zayi, hafiya o prison, ngaidja kahaishiliwa, Abdourazak, le suala yamba kutsauli, lihupvire ho hitswani, kutsauli, lihupvire, Mwenyezi Mungu atsompvwale shari, be, Raisi Morsi wadjau, hafariki prison, kadja roho prison, ruone hata hodziwa, ye famille iprivewa ila madziho. Donc, que serait la réaction des Comoriens, eka Sambi hafariki, tsina ukaya hajugewa. Izo ngwandzao, en 2 minutes, ene mndru yadjibu, dja utimizo mpango kwezi. Ah, mimi ya utimizi, mwana ma Ortega, kana nambiye, oruma wezi, ya kwa dwe shelia baba ninu dunia, mitsila uzirépéter. Leo wamba kwatsu hukumu ni Salami, ni Sambi, ni wafungwa pia. Wafanya igozi sha nvu, wenda wahada wa Ndzuwani, ukaya pvanu ngari mtrina oni pare, na izo pia weremezi goma zahao, na izo pia. Sha wasidi wazika, maulu zinga tuto wadjiri. Na si ngaritso washelezisa. Zinu, zidjiri yo pvanu leo. Eshe gozi sha nvu shifanyiwa pvanu, ze manipulation, eze menaces, ze intimidation, zinu pia, na watsidi wazekaya, waka ministre des Affaires étrangères mndru adjina apvo, waka ministre de la Justice mndru adjina apvo, waka ministre de l'Intérieur mndru adjina apvo, wadoka raisi mndru adjina apvo, wadoka pia wawakaya waroha. Watsidja warenge ntsi yahatru, waitria harumwa ndzia ya dictature, bo Ortega, ilo ngandzo niyambe swafi. Pvanu ntsi nga, ezi hundra o Sambi leo, ngazidjo djo hundra Azali, zi hundra na mndru adjina. Apvo ntsi nde ila tudo amba kaya, hutsoka pvala hufanya, hutsoka pvala hufanya zila. Leo, izo ndizo wasongo répéter leo. Watsudjo dja warenge ntsi yahatru, waitria harumwa guerre civile, hawa irende kaya pvahe, ila pashe, la ena mndru djo hudja fanya izo andzao ne groupe yahe, omu mahakama, harumwa ze sharia, harumwa mndru urengwa mndru yatsorengwa yatrilwa djau, parce que ezidjau leo, wana wazishiyao leo, ngapvo wana walo Farantsa pvanu, Nkinisha maulu wadja rume ntsi, wadjo amba ashe, zinde namna haine siwa kaide namna uruma. Mana leo kangwandzo mwana haho yatsifanye twabiya mbi, mdru kafanya wamwenesa. Mana maudu, eka endo fanya kuna undra nkalizi umwambe ka, ezo kazirendwa. Leo ka leo ngawe mlevi, ngodo unwa upvondze, ili mwana haho yatsizidjuwe. Sha eka ubale mvinyo udjo ndani pvo meza dju, mwana haho nguno pvo unwao, maudu mwono ndziani nguno, utsisubutu mwamba ka kazirendwa. Mana pvo yo djo nkalizi. Donc, leo raisi, utsabe ngodjo ka udja wambiye wandru, ka ngwandzo amani na usalama mwe ntsi, na kutswenesa wana wadjo kandza maudu watre magaya, hau wahufunga, hau waurebwe, hau waudunge mbiyo, utsiwanese ka pvanu, mahakama nu mafitsi. Mana pvanu ngwadjo amba ka yanu mafitsi mahakama. Ngwadjo to ufanya izo wandzao. Yo nde mana, izo ndizo niziriyao. Tsidjo ikama œil pour œil, dent pour dent. Izo ndizo niziriyao. Na pvanu bo Ortega utimizi. Ngapvo wandru woko, ka ngwarongoa urongoa ye namna wandzao. Leo ka Azali ngufanyo ndrongo. Bahari yapvo région yahe dau, Hambu. Région. Hambu. Région ya Hambu, harudi yapvo na Mtsudje, wotsona wandru wadeya wadzimare Hambu re ndini. Itsidja irengwa maudu, wana wa Mtsudje, izo hautimizi yapvo, wana wa Mtsudje, watsodja wadipviye ze mbi Azali azifanyao leo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba mendji, wadjibu masuala hatru Abdu, Razak Chance, dakika 2, ujimlise wo mwiso wahe hadisi inu ya Sambi. Nsimya Mwezi Mungu, Mwezi Mungu amhifadhwi Ahmed Abdallah Sambi. Inshallah. Mwezi Mungu amvukishe. Hasbunallahu, nsira kila mndru anikia uruvure nyirati ya hasbunallahu wa ni'mal wakil. Rumile Mwezi Mungu mwananyatru Ahmed Abdallah Sambi. Na wami nisi humya mwananyangu tatsitsaha nidjibu suala lilo. Parce que tatsisi imaginer, swana hangu harumwa imagination yangu. Bene kai hidjiri. Wami Abdourazak Chance. Ntsorenga bunduki. Wallahi billahi tallahi, wo wandzi na numba mwezi kwa sijale za hidjiri. Ntsodjitowa fidiya. Rangu ahali ya Azali. Ta Azali Assoumani. Ta mtrumshe wahe. Talaka kila mndru atso participer harumwa ntrongo yo, wamndru handa, ama sidjitowa fidiya, ntsomvenger Sambi. Ntsomvenger Sambi, naka udahalo, na atru wamvenzo Sambi, watsomdunga Sambi kaburini. Be Mwezi Mungu katsudjaliya za hidjiri, Mwezi Mungu atsomtowa yahe haraka yahe. Bi idhnillahi lkarim. Na humnya wandru, ridji préparer, ridje libérer ntsi, bi idhnillahi lkarim, rumlibérer na Sambi, bi kuwatile. Parce que kapvutsoka mahakama. Kapvutsoka mahakama. Ahmed Abdallah Sambi na mahamili. Katso hukumulwa. Ahmed Abdallah Sambi arahara swafi. Kasina ntsontso. Yo piya ntru asijua djela kana ntsontso. Watso profiter kese shengo shahe. Watso sutwa hunu mbali ya shivani wa mfengwe wa mteze she. Be mana katso mhukumu. Parce que kapvasi preuve, tsoko, tsoko yontsi. Wamteze sheri, Abdourazak, wasamteze sheri, parce que nde but yahawo wamteze sheri, wakandza wamposhe, kaye mwidzi ye djau, wasamposhe. Amwe dunia, parce que kandze ma journaux watriye, wabe we c'est voleur, parce que moi Abdourazak Chance, kapvasi tartibu wewe udjo fanya apvasa inu, ya umlibérer Sambi, au ama utsofanya après, c'est-à-dire après, yeka hafariki, par exemple, zilo todjiri, yeka hafariki, utsomtowa. Sambi, zabaki pvanu, la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Rifanya kila za ufanya. Rifanya zi négociation. Rirai. Wami tsi, kapvasi ntrongo karafanya. Rumia piya zi ndzia. Renge ma avocat, rende taringia ONU, même ONU wa condamner. Amba si lazima i Nations Unies, yene te condamner, mais si lazima mi ndamnize Sambi. Yo nde daula ya mahakama ya dunia, Nations Unies, i droits de l'homme, kapvasi pvahanu rangia, ringia piya, be la hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, subhanallahi bukratan wa asila, wa la ilaha illa Allah, wallahu akbar. Pvasa mtru amatri kentsi nde ha Mwezi Mungu. Be Azali kapvasi siku asombuliyo Sambi. Azali kapvasi ule mpaka asunkumulwa, Azali atolwa, na pvao ntsi yambia, kila mtru amvenzo Sambi. Soit Sambi, soit wandru wasimtowa Azali hazi nguvu, nde Sambi atsotolwa pvale, be neka katolwa harumwa zi nguvu asimwa Sambi. Yo tsi sina tadutu, Ortega. Donc, comme vous êtes prêt à venger Sambi, vous n'êtes pas prêt à faire sortir Azali par les armes encore une fois, comme vous avez déjà dit ? Wami. Wami Abdourazak Shamsu, wami mtru ntrini, je suis un simple employé en France. Wala tsisina zombo za moro. Wala para urumilie de ka Sambi hafu utsozipara. Mamba zau za baba. Zizo. Ça, c'est une colère. J'aime beaucoup, j'aime Sambi plus que ma vie. Wami mvendza mdjeli leo. Azali akodjo ukubali akondenga wami. Ananibaliye, namtowe Sambi na Sambi anibaliya. Au djeli Azali akukubali, anitowe roho yangu. Anuwe wami Abdallah Abdourazak Shamsu. Namtowe Sambi. Natsodjipveleha. Natsodjitowa fidiya hasibabu de Sambi. Deri nisimrende hommage. Mwana motro ule, Faisal, c'est ça ? Ewa, Zainu, Zainu. Zainu, nisimrende hommage. C'est un acte courageux, ile exemple kwenyesa wantru. Sasa mdunge exemple ile, rishuke pareni, rimwenyese. Azali, tsi de hundrini, ya hundrini, ya humanifeste ya mahaba yatru na Sambi. Thani, mana ndrongo halilo, parce que je suis feignant, Ortega. Ewa. Tsifanya tsende tatswaswili, kila yofanya, tsende tatswaswili Genève, tsende tatswaswili New York, tsende tatsona sirikali ya Farantsa, Edouard Philippe. Tsonana na Edouard Philippe, tsonana na sirikali, le gouvernement français tsiyono, tsi plaide i cause ya Sambi. Wami de mon niveau, j'ai joué toutes les cartes wala tsazi ya huwana. C'est pacifique. Be ile de, vavo de côté ya unanyangu na Sambi, de tsola wao. Parce que ule mwananyangu, mmahe wa Sambi na babangu wananya même mère, même père. Vavo de côté unanya Sambi de tso, vo tsi Abdourazak. Be vavo de côté yo, vavo c'est un être, vavo we fanya irréparable, moi je ntsofanya irréparable. Je suis capable numwe Azali. Ana tamwa mwananyangu, Sambi na katu para zma ensi mwa jau Azali. Ntsohibu nuze tanuze slip lako, be ntsomtendza Azali. Ana tamwa mwananyangu. Marahaba. Et j'affirme ce que je dis. Mwana djeli tsiwaswili yapvo, inshallah, tsiwaswili yapvo, wabue heri, wabue taratibu yentsi ihundre amani, basi ke taratibu ya urumia zombo. Namba Mwenyezi Mungu, haina mndru yapare haki yahe, haina mndru yahundre haki yahe hunu duniani na akhira bi idhnillahi karim. Djeli tsiwaswili ya madaraja heli yo, inshallah. Amin, amin. Yo de rimiao, risimia na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amregeze imani yahe Azali. Parce que vona rimile Mwenyezi Mungu Azali. Mwenyezi Mungu amregeze imani, parce que Mwenyezi Mungu amfutulia imani. Mwenyezi Mungu amfutulia imani, kana imani. Vani, djeli tsi de Sambi katsunga uhala, katsudjalo au pouvoir. Vani, mabanda kusimrenda sema, usimfanye mbovu, usimrende mbovu. Ahmad Abdallah Sambi. Vona rimile na Mwenyezi Mungu Azali. Mwenyezi Mungu asimbe ushindzi. Amre histoire, Ahmad Abdallah Sambi. Mwenyezi Mungu amregeze imani yahe. Takari Suleiman amtowe. Ala Sambi we takari sata yezi tsena. Katsa tsena ta yezi. Asisungwa de isuya yahe. Ana naji swanya. Marahaba, wakubali wadisi ne Ortega Live, Abdourazak Chance, amdjoni ka dakika ndzima tsena, ikatsoka ilanga na kalima wekao uliweza, kudjapvendza ulitoha nywanyi, ulirekebeshe, au ikanga na wadiwaza wandzo wendjeze, ni uke bahati utimizo mpango, une minute. Neka tsirongowa makalima bakajivia wantru. Nitsamswamaha, be mkabala yena irongowa, je persiste et je signe. Wenda tamwa Ahmad Abdallah Sambi. Vavo watsoruwa rontsi pia. Watsoruwa rontsi pia, wamdru wa handa. Je suis le premier à venger Ahmed Abdallah Sambi. Wamdru wa handa matso venger Ahmed Abdallah Sambi. Je le dis, je persiste et je signe. Et je regrette pas ce que je dis. D'accord, voilà, c'était une manière de vérifier. Wantru wa participer pia. Tantro lwa harumwa yezi Azali, wontsi ntso paro ntso mtedza. Marahaba. Ila taratibu na kandzani nione kabla kudja, kutsina kalima la ushinda, wa insiste, u persiste, kana, kazi, ngojo. Wala tsisina tausiu, wala tsisina tausiu, shtwana hangvani tsada ngu calme. Wena tafanya ntrongo tsisimia mwesi mwefanye. Bwana ule de mwananyangu. Ahmad Abdallah Sambi, ule de mwananyangu. Ule de fundi wangu. Ule wamimveza. Pvwa lifuvu la unanya. Karisi mélange politique. Marahaba, marahaba. Vulikia mwananyasi Toyi a insiste o telefonini, arasa ya urongoze, tija, ala guanti mwananyasi, salamu alaikum. Alaikum salam. Wamu hiro Said Sheikh Mohamed Paris. Said Sheikh Mohamed Paris, suvulikia dakika moja, mana karakandza rirenge mpango wa telefoni, be we insiste, barube dakika moja, ruba kwezi. Swamani, ziko za ndrongo ze mwamia uwo. Oui. Uka pvanu, harumwa masiwa yo mane, kapvatsi uraciste, halafu mia uwo ka ngurongozo wa Ngazidja, yo rongoza hama, pvala ngurongozo wandru malaba. Ani yeye ka ngurongowo, yo urongoza heli waye yandzao, na keradhi, yadotwa heli yarongoza wandru, beka ngapvo wandru wafanya madictateur, ye mndru wa handani afanya dictateur Hamada Abdallah. Wakati iyo ngasi watiti rikauona heli kawo ndo Hamada Abdallah kotororize wandru. Na dorongoa heli kawo, yeye ndo yandzao be kapvatsi prezida ya hadja ya rumandro. Be ni prezida hadja haka uruma nayi. Heni prezida hadja rika humkontre. Halafu yo nde heli, na djuwe heli kawo ndo arongoza Wangazidja, na pvo haono ka Wangazidja. Sha pvanu katsudja adresse na Wangazidja pvanu, samahani baba amese utawa harumwa dira, katsurongoza Wangazidja pvanu. Non, non, pvanu inu sujet. Katsu, non, non, kadja adresse na Wangazidja pvanu, harumwa. Excusez-moi, wena mrengo mrongo. Ye prezida ya rumao, wo Mngazidja djekeno kwa ye mndru yaka uruma. Non, non, ça va, non, quand même, c'est un président, c'est un président ya rumao harumwa daula ya Komoro, we tsi président Mngazidja boko. Yapvo uru harumwa sujet. Ntsi harumwa sujet, Ortega. Ngamdjuwe izo eka ndo ndrongo wao, be mnya wo uwo. Waye mteze fusheri haku yena dabufu. Na wadjoka wandru wa dali ya wendjuwani ndo Wangazidja. Na djo heli kawo ndo yarongoao, yakena limite. Na ndo djo heli kawo ndo yarongoao. Bon, tujua nimdjibu be Ortega, sasa mumbe nimdjibu. Tujua mdjibu, sha pva mi tsikandza nimrecadre. Mwana ma tsikandza nurecadre, ubakisha mwe sujet sha. Bon, Abdourazak Chance mdjibu, mwana nyuwe dakika mbili, mdjibu. Aya. Ntsani mwambie rabuzi, wakavasi mndru avendza Komori, uride wanu. Wami ureme dictature ya Ahmed Abdallah, ya mercenaire. Ureme dictature ya Ali Swalihi. Msireme ne dictature ya Azali. Na neka nsidai, wamudai équité. Wamudai équité amba kila shisiwa shipare haki yayo. Tsaparo teza sheri Ngazidja. Et je mets au défi. Mndru atsorongoa parole. Amba naparo teza sheri Ngazidja. Wamudai haki za masiwa, urongoa. Par exemple, Ndzuwani, leo pvo zuzi mshe wangu ashuku Ndzuwani na wana. Mbuli ya rongowe, mama za urongowa, hauvulikia, mbuli ya djibu, mbuli ya djibu. Ndzuwani amoshuka Komoro. Mshe wangu, mndru mshe wangu na wana wa avion wa sija vani. Wala Komoro. Rila hunu wakana droit, 125 kilos. Wakati washuka Ngazidja, waka obligé wende l'hôtel, na live l'hôtel, rika obligé rilive fret, alors que Mngazidja, ayashuka Ngazidja, wayenda dagoni hahe. Donc, zo nde zintru ngoni zirongoa, neka simtaabisha, wao nde wandru waluya mane, watsatie balbala, watsa wao nde ma séparatistes, watsa president. Wami rongoa ndrongo zizo zo tsara ndzanise ya masiwa, nisirongoa staarabu za Wandzuwani, neka katsakie staarabu za Wandzuwani, scolaire za Wandzuwani, wende mteze fusheri ateze usheri wa Ndzuwani. Marahaba, marahaba, ye mada iyo, tsidjo rakaniyo pvanu, ama, marahaba mendji mwananyasi waripara, samahani ya. Aya, marahaba. Ompango ngadjo utimizi pvanu, wapvo kana ila mada iyo ndo djina wekao, parfois, Abdourazak Chance, mwa ze déclaration zahe ngapvo za haki, ngapvo zitso za haki, sha ika, ha demandé ukaya, ne, kapvo zo nifanye passeport, mpaka nilipve nda wili ndji Moroni nifanye passeport. Ne ba carte d'identité yo haki, ntsona ka ngapvo séparatisme yapvo, au ngapvo yo ntsona taabu yapvo. Sha, haina mndru yetsi parfait, ngena ze dérapage zahe. Sha, rika mwa mada ilo djina ya omfungo wa Sambi Sartimizi, 900 jours, djana, rika mwa 900 jours, si je me trompe pas, rikandza ridjuwe ze rai zahe parti Juwa, zahe ma proche wa rais Sambi, zahe madhwamana. Donc, rishiya Baba Hadidi afanya maha mitsanu, daina Sambi, rishiya Abdourazak Chance, dhwamana wa parti Juwa, mwanashama wa parti Juwa, mkaribu wa damu na Sambi, rishiya ze fikira zahe, kaulu dzima la mwiso pvanu, lela renga pvanu wekao, harongoa fete, amba katsina hasira, kandjia masera, afete, odauni hahe, eka Sambi hafia prison hula yaliyo raka, kadja hukumlwa, atso venger, atso renga mzinga ya djitowe fidiya yahe, ya venger omulo wa Sambi. Ika Mungu apvendze ritsi waswili yapvo, bi idhnillah, harudi hakaza iyo, donc bi idhnillah, simia fatiha, haina mndru yalo prison, yaonde haki yahe, yahukumulwa, yafungwa, hayarenda, amma tso yehwa zinkudu, mana nde zimenyao, nde tsiao ze balabala pvanu. Marahaba mendji, mwatsaha wa mdunge ye Ortega Live, marahaba mendji, wandru ikao, mkao ridunga harumwa ye Komori, marahaba mendji, mwakao dunga ye masuala, manyasi Komori mandza usa masuala mendji harumwa internet, akao yandziha, 22h42, rangu nda hunu Paris, ngadjo onana wakati wasaya, handza Mwenyezi Mungu, ze djamaa pia salam, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ngara mweshelezao ni mfumontsi nde maulida ya Ortega Live. Iyo Moroni, Badjanani, ngamdjoka pvadzima ne Ortega Live, hame maulida hatru, bi idhnillahi karim, saa 6 iyo Moroni. Marahaba, Abdou Razak. Marahaba, marahaba mwanangu Ortega pvwani lalika. Marahaba, haina mndru ando adje exprimer, ngudjo djuwa ripare, ra wa siasa, ra utowa ezi, ra politique. Haina mndru ngena nafasi ya urespecter démocratie ya pare Ortega Live, reka ndo walo Komori, reka ndo sirlo Paris, hau dji exprimer librement, hau respecter démocratie. Ze djamaa pia salam, d'ici là, portez-vous bien, chaque jour est une vie. Marahaba.